sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorír. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja ziín niki Rohingya ókkolor hálot asé, inor babote Mongdu mare mosjid ókkol kúli dedde, inor dá ziín niki mosjidor zimmadar ókkol asé, inor babote baade kemor mare ulama keram ókkolor torfóttun uggúa gathering goijjé dé, inor dá Butidongot tinnúa foijjonto Rohingya mura dai azi giyé dé, inor dá Daktor M Ongore endilla military wada nama loi eri diyé dé, inor dá ar ziín niki Bangladecor kemor héçe faraibólla kucíc gorédde Rohingya uggúa BGB r gáñthi mare mori giyé goi dé, inor babote hoiyum buli acá gorí. Foila sátot aijja 13 bosór foijjonto ziyán niki Mongdor Muncir mosjid buli hoiyóre beggúne zane, Mongdor 2 lombor iye kuammare asé dé ziyán niki bor mosjid, ziyánore Muncir mosjid buli hoiyóre yó endilla mochúr, ziyánore 2012 Jun macór 8 tarikka zatiyoti dórmore muntu diyóre endilla híanottún Mongdot fózzat cúru óiye buli hoiyóre zibá niki Tensingor hókumot asé, ibár torfóttun bongoronor baade lóti iyóre kúli no de, kintu ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara ehón 13 bosór baade goto hailla jumar fore endilla kúli diye hoódde yiánore zana giyé. Ar ziín niki endilla 2012 President Tensingor átot mari híanore bon gorí ze 2024 Epril macót mare military councilor torfóttun kúli dil, baade Mog bagiye zettót mare endilla Mongdu kobza gorar larái cúru óiye, arekbar bon ói giyé goi, baade endilla lagatar Rohingyar mosjid ókkol kúliyóre ziín niki bicí deri foijjonto ekkeda Rohingyar miras hísabe, nicána hísabe ziyán ekkeda bor mosjid asé, yiánot mare endilla góliyóre saiyé dé hísabe ziyánot mare becá bicí hosora ókkol dahá zar, baade endilla cótottun faní goler, baade bútore gas gusala foitté, baade endilla larái ziín niki soillé héndilla thaimot mare Mog bagiye éçe zaga loil, éçe tará gúm giyé, éçe leder feder goríyóre endilla Islamor dórmot mare zuta sára góli no fare, hás gorí mosjidot tará endilla biyadobi goríyóre góli boóut dhilla beizzoti ókkol goijjé. Ehá ziín niki endilla nizor ana pawar solede Rohingya ókkolor bútottun hás goríyóre ziín niki zimmadar asé, iye konair zimmadar zibá niki OCM asé, Mamun Nur hoóde híbayó endilla zimmadari loiyóre hás goríyóre Mongdur mosjid yiánore kúille hoódde yiánore yó zana giyé. Ar endilla ziín niki Mongdu Butidongot mare zedún niki mosjid modorosa ókkol asé, inor hudún uggúa komiti banaiyé, ar komiti híbar uggúa hísabe zimmadari adai gorédde zibá niki endilla ziyán cúdar diya, ziyán niki Cueza buli hoiyóre asé, yiánor zibá niki WY r godfather Rocid hoóde híbar fua Nir Ahammod hoóde ite endilla Mongdu Butidongor zedún niki mosjid modorosa ókkol asé, inor komitir uggúa hísabe zimmadari adai goré. Ar endilla ítare zimmadar hísabe baiccé ziín niki Mog bagir loi gom códori ókkol goré, ítarare zimmadar hísabe diye hoódde yiánore yó zana giyé. Yiántu hoek din óiye dé ziín niki ulama keram ókkol asé, ítara kissú Islamor hélaf hóraf kam ókkol gorér buli hoiyóre endilla ulama keram ókkole dinor toró dawot diye, bar kissúye bidecóttun bútottun endilla ulda hoiyé, galali goijjé, yiánolla buliyóre uggúa hínor babote hás goríyóre ziyán niki Bangladecór Rohingyar kemp asé dé héçe uggúa mocora óiye hoódde yiánore yó zana giyé. Ar mocora híba mare ziyán niki Baluhali 1 kemp 9 or Bolibazar market hoóde yiánot mare ziín niki Ittehadul Tullub ziín niki asé, ítarar miliyóre uggúa jumar fore gathering goijjé, ar gathering híba mare tará kissú ulama keram ókkolor torfóttun hotábattára dinor babote hoiyé, ar córiyotor babote hotábattára hínor babote tará mocora ókkol goríyóre tará beggúnor torfóttun ekkada fáisala goijjé dé honnán hoilé, hámica hár uggúa thaimot mari ziín niki Islamor scholar ókkol, Islamor moloi ulama ekram ókkol ziín niki asé, itarar izzotor hefazot goríbou. Dusára lombor mari, honó ekzone héndilla hítarar uore beizzoti goríbolla kucíc gorédde, iínor hélaf tíyai zaibou. Baade ze niki héndilla goríbolla kucíc gorédde, iínor uore tíyaibolla, tíyaiyóre aibólla, mili zuliyóre, hás goríyóre, alem ókkolor uore borbadi goríbolla kucíc gorédde, iínor hélaf dinor torot tará mili zuliyóre dawot dibou, eén hoiyóre, hás goríyóre, itarar torfottún fáisala goijjé, aró tará hás goríyóre warning diyé dé, zeén tará niki alem ulama ókkolor uore héndilla nabiccaci, baade hate speech ókkol, baade golot hotá ókkol, héndilla Allar nobi, Allar hókum, nobir torika mutabek solibólla dawot dede ítararé gail dede hítara musolmanor dórmot notákibou, ítararé héndilla arekbar kolma foráiyóre musolman gorónnan zoruri ói zaibou goi, eén hoiyóre yó tarár torfottún hoiyé dé yíanoré yó zana giyé, kintu ze kessú báiyain héndilla maf magiyó aiccé, taráre cúkuriya goijjé, Allaré cúkuriya goijjé, ar héndilla báiyain buzíyoré aiccé dé yíanolla. Baade héndilla ze niki Butidongor mari Ruáingga ókkol asé, ítarattún ehón honókka de ham hózzo nái, Mog bagiye kobza gorí, tarár cis bis beggílin kobza gorí felaiyé, héndilla hálotor mari fuzzí aindor fetto fala forer yíanolla buliyóre, ze niki Butidongor CMPM farattún sairgó foijjonto Ruáingga Septemboror 12 tarikka biínna farattún héndilla murar uzu zaiyóre héndilla kessú dargúa ók, hákkosu ók, héndilla aníbolla giyé hoódde yíanoré yó zana giyé, ar sairó zon ítara farattún niyoli murar bútore giyé dé, tará fottí din zailé dinot duijja diyaiyé, goto hailla ítara nuaiyé dé yíanolla buliyóre, aijja yó sobor gorí saiyé, aijja dó nuaiyé bar de niki Mog bagi asé, ítarattún ejazot loiyóre héndilla murat giyé dé hísafe taráttún héndilla farilla ókkol, ekana guccí ókkol zaiyóre fusár loiyé bar Mog bagiye juab dedde, ítara hoçé giyé añára hoói nofarí, añárattún office loiyé dé ói, kintu tará hoçé añára hoói nofarí, eén hoiyóre héndilla entezar goillé yó honókka de information nofa buli hoiyóre yó hoiyé. Baade goto hailla héndilla ziín niki Ruáingga fararilla ókkol asé, itaráre dola goríyoré Mog bagittún héndilla murar bútore tuaitó zaibólla ejazot magilé yó Mog bagiye murar bútore góli tuaibólla ejazot nodé híanolla buliyóre fararilla ókkol ar ziín niki tarár femili asé, itará beca beci sintat dé yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki Arkanor hálot asé, siyasi platform or mari ekkada noiya torika, noiya anjam goríbolla buliyóre, zibá niki Daktor Kwe Mong asé, ite yar age Ruáingga koumoré genocide gorá baiyé dé híbaré ódode Luem Mumu zibá niki asé, ite Bangladeci, ite ódode átor muçót rakíbolla buliyóre Borma agagura bút goríbar ziín niki rasta ókkol asé, inot Arkanottún teti aiyóre bút or mari tíyaibolla héndilla ziyól hánattún Min Aung Hlaing loiyóre wada goríyoré niyoille hoódde yíanoré yó hóbor faa giyé. Ar héndilla ziín niki Bormar bútoror dó thaun aiyé tómba ziín niki asé, tinnán hár uggúa decíttar zimmadari asé dé, iínoré nobáñgibo buli hoói wada nama gorí. Yáni wada híin óilde hár uggúa citizenor nizor dec báñgi nozon, baade nizor decor power ziín asé iín hámica basi tákon, kayem tákon, baade zatiyoti tháiyonda zedún niki asé itará milizuli táke dé hían nobáñgibolla zibá niki zimmadari asé, e tiniyánoré manibó buli hoiyóre wada gorí Min Aung Hlaingor muúntu sain gorí héndilla íte ziyól hánattún niyoille buli hoiyé. Ar ziín niki Daktor E Mong asé, íte zibá niki AFP party, Yakhain Usom party buli hoiyóre asé dé íte hás goríyoré héndilla wada nama ókkol goríyoré niyoille dé híanoré military councilor torfóttun Septemboror 11 tarikka ekkada order fas goijjé, ziyánot Min Aung Hlaingor sain goijjá dé dahá giyé. Ehá hítare zibá niki boisi buañi egen ubodde asé, íbar Boma Nayali, Boma Kuwait, Kakui, Íba mutabek ítararé áza ókkol mokoror goijjíl, ziyán niki Aikkafor Kaiyang Taiyayung asé, yíanot mari endilla zibá niki Nolomboror 2018 zibá niki raza teju Pouma Ngayanga asé, Pouma kue kakue baade endilla 3 lomboror zibá niki Nathon Sesha emmare banail de, teyán asé nai Pouma Thai zibá niki asé, íba mutabek ítare 20 bosór foijjonto endilla ziyólot mari donor baade ehón zibá niki president, yai president asé, ítar power estemal goríyore eri diye hoódde, yíanor yó hóbor faa giyé. Ar endilla order namar mare te endilla nize bazi dec borbad no zaibo de héndilla rastar mare goríbo buli hoiyóre wada goríyore nile de yíanor yó zana giyé, zendilla óibo goi wada goríyore power tákon zoruri ítar buzaibá. Yíanolla buliyóre zibá niki Min Aung Hlaing or torfóttun order loiyóre bair gorí giyé de AFP r uggwá Doctor Kue Mong, añára Kue Mong hoi, tará E Mong hoi, íte 2025 ot mari endilla búrot mari tíyaiyóre endilla agagura zin niki Lueddo committee member ókkol asé, MP ókkol asé, ín loiyóre tíyaibo. Ar íte Doctor E Mong usong goré de party íba mari hás goríyore kuzelle háit sairgó foijjonto Arkanor agagura tíyaibo hoódde yíanor yó zana giyé. Ar Doctor E Mongore 2018 Januarir 15 tarikká ziyán niki radi don toónor ziyán niki Toyin Thainye kue ziyán niki Mog farar zedi Yangana Chong ziyán niki asé Damayo yíanot mari Arkan nangen do accú accá ana Chasun Chin 233 bosór óiye buli hoiyóre, e dinor ocántir din manar buli hoiyóre, ítar torfóttun kessú hotábattára hoiyé de yíanore NLD hókumotor torfóttun íte hás goríyore decór ulda goríyore tíyaiyé de decór goddar buli hoiyóre Pouma 122 zibá niki asé ibá dá decór nozoriya fargarai felibolla kucíc gorédde zibá niki crime asé Pouma Ngayanga kakue baade ín mutabek tare 20 bosór foijjonto sáza mokoror goijjé. 2021 ot mare ana tingoronor baade Min Aung Hlaing e tare arekbaró eri de felail de yíanor yó endilla dahá giyé. Ar hítar hate speech or zoriya, hítar order or zoriya, hítar demand or zoriya 2017, 2012 mare hás goríyore Arkanot mare Rohingya koumorore genocide gora baiyé de yíanore hás gorí dahá giyé. Ar zin niki saiye saiya ókkol asé, hate speech ókkol fura decór demakot mare, dilot mare golai de felail de ínor zoriya. Zinore Arkanot mare ódde mamela ín beggín hate crime buli hoiyóre duniyar torfóttun endilla mokoror gorédde yíanore dahá zar. Ehá zin niki Rohingya ókkol Arkanor bútore endilla soli firi hái no farer, beca beci muckile jan basaiyóre Bangladecór eçake faraibolla kucíc goilleyó Bangladecór eçake zin niki BGB ókkol asé ítara fara mozbut gorí felanor zoriya beca beci Rohingya ókkol doriyar hañsar mare ozi táikke, kessú kessú 5 din 10 din endilla doriyar mare bul loi baci de yíanor yó dahá zar. Ar héndilla kessú Rohingya ókkol Bangladecór héçake farai failleyó BGB r átot mare dóra forer, éçe kessú moriyó zargoi hoódde yíanor yó zana giyé. Endilla mamela ín zin niki Rohingya ókkol hás goríyore Mongdu toónottún zin niki tará Arkanot mare nizor safety security no dekíyore endilla Noua foijjonto Rohingyar maiyafua Bangladecór héçake aibolla kucíc gorédde héçe border guard or security mozbutor zoriya goli no fare 9 din foijjonto. Héndilla tará ziín niki doriya asé héçe báci báci accíl, honókkata moka fonor zoriya tará góille gái, góille de héçe BGB r átot mare dóra foijjé, ar dóra foriyóre ítarare ziyán niki Unsi Barangor BGB r gáñthi asé, yíanot mare bon goríyore aijjé, ar héçe bútore uggúa Ruáingar maiyafua mori giyé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ehá, ziín niki Ruáinga ókkol asé hítarar hálot saá dóito gile din bodin hóraf ói zargói, din bodin duk tokolifor hálot. Endilla Folostinor dá Israilor larái mari, Israile Folostinor uore zulum ottasari ókkol beca beci gorónor zoriya lakalaki manúic ókkol mori giyé gói, lakalaki manúic ókkol gór sára bari sára ói giyé gói, háiti loiti muckil ói zargói, hái no fariyóre añçi báci uçódde yíanor yó dahá zar. Yiánolla buliyóre endilla ekkada Folostin hoóde híanoré dec hísafe mokoror goríbolla buliyóre UN General Assembly mare goto hailla gua alok goríyóre bút goijjé, zibá mare héndilla dec ókkol ziín niki asé itará, ziyán Folostin asé, yián ekkada alok dec, Israel hoóde yián ekkada alok dec, tará diniya dhakor dec ókkol eén hoiyóre héndilla bút goijjé dé. Héçe 142 foijjonto dece, 142 foijjonto dece bút diyé, 10 dece ulda bút diyé, yáni inkar goijjé, 12 foijjonto dece dormiyani táikke, bútho no de, inkar no gore. Ehá, híin Israel Tisrael ziín, Amerika Amerika ziín ulda, kintu zibá niki Septemboror 22 tarikka ziín niki Amerikar mare zibá Folostinor mamela asé, iínoré goríbar accíl, kintu híinoré Amerikaye viza Folostinor authority ókkolóre ziín niki gólibar bon gorí diyé de yíanolla buliyóre ehón ítara Jinibar mare goríbo, ar híinoré Frans ódde Saudi Arabor torfottún uggwá hísafe zimmadari adai goríyóre iínoré gorér. Ehá Septemboror 22 tarikka Folostinor uggwá conference, zibá niki two state solution asé, ibá loiyóre hotábattára goríbolla buliyóre endilla 22 tarikka goríbo de héçe UN General Assembly r torfottún endilla ekkada faisala goijjé de, yíanoré yó dahá giyé kiyólla howán dece mujeng yíanoré support goré, yíanoré saibolla buliyóre buli hoó, endilla hoódde yíanoré yó dahá giyé. Añára Ruáingar hóbor gín saiyó de yíanolla buliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de digile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaité mone hoó de digile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.